Ar honodin, ó báiyain, Hasina bito ehón dahá zadde fillalottún aró bout kissú ógiyoi, no buzó? Bangladecor mazé muktizuddór cetana hoi hoiyére ekkuare behillalottún aró uore uçí giyói. Nomurudottún aró bout uore. Zulum hár kiyá Allattú mon sáde duniya yián aró rakíbar. Kolmare ziyata rakíbar Allattú mon sá. Allar mon sáre honodin ar ezzone ki gorí faribár nái. Sétolla, ó báiyain, zar ze biyaiye, ze ba uggúa maye fua biyaiye, nize biyaiye de fua, híbattún, íba ar ezzon fuccón diye de, íte hátái uggúaye ador bicí goríbo né náki ze banaiyé, ze biyaiyé, te ador bec goríbo? Tuáñrattú fottí zonottú yián dilor mazé raká foribó de. Ziín añára bar kúle manúic así, manúic iín ki hoitó saidde, ze niki íba biyaiyé, fua íba ze biyaiyé, hítattún aró hátar etor mazé cánti faibó bóli hoi añára biccác goríballa kessú nái. Kessú nái. Honódin añára yián biccác gorí no faijjúm. Yián har hotá hoilám de ó báiyain? Háfez Ataulla Jununir hotá hoilám de. Kiyá íba? Íba uggúa háfez ar ek zagar mazé imomoti goittó de manúic. Híba aijja aiyére ze maincé no hoó de, bonnai no goré de, e háfez Solimma hoó de íte, eçé beçiyain no raké hoiyé de uá, hítar ziyain tiyain zena goijjé de bóli. No buzó, háfez Solimma. Íte bóle háfez. Íte beçiyain no raké hoiyé de, zena goijjé de. Ar uggúa giya uá. Ki hoilé diya? Feramfurur Musoitta. Óine? Baf ma thík nái hoiyé de, endilla galali goijjé de. Óine? Hédun hotá fúni, hédun mehénnot gorí. Íte, íbaye, íbar uore Allar hókum asé, íbaye mehénnot goríyere, zibá fua biyaiyé, íbattún aró ar uggúa maincé, mui bicí ador goróm en hoilé, añára biccác gorónor hín kessú nái. E maincé biccác gorónor kessú nái. Tuáñra zodi endilla biccác goríyere zodi obohéla gorí táko de, baáror manúic ziín asó, Allar hosóm tuáñrar dilottún, tuáñrar kualot ar no tákibo. 70, 75, 90 bosór uddá endilla uggúa añára gurúp banaibálla saiyí de no fari de. 90 bosór no fari de endilla uggúa banaibálla, endilla uggúa fua toiyar gorí añára no fari de, faittám bóli añára engorí fiça no háitam. Hétolla fottí zonottún no laibo bóli tháro de híto nize nize baf. Añára honó faijjí né? Añára de bicí sailam, no kiyá faillám. Tóile añára no faijjúm de, híyan diloré buzó goi. Hétolla ibáre no hoó de, ibá be mana gail no fúne de, maincór gail no fúne de nái, hotá no fúne de nái, bonnai no goré de nái, ar híbare zulum no goré de nái. Baade híbaye hédun bordac gorí biyaiyé de fua uá, hédun híinoré ar zone ador goríbo, ar uggúa hátái maiye ador goríbo. Héen hoói biccác goillé tuáñra banaiyó de ziníc yían luksán óibo de baade. Tuáñra ziyán mehénnot gorí toiyar goijjó, yían Lussán óibo de baade ki no óibo? Biccác goríbar nái. Tuáñra zeéne faro, beggún aggúai ai, zar fuaindóre, zar maare fuain dórai de goi. Tuáñra yián ar buzái dile, buzái faijjí né hoói no fari, ze maye biyaiyé, hé maar dóle ador goríbo de kiyé nái. No buzó? Hé fuaindór dud háibo né náki bát háibo? Fuaindór goti buzíbo de maye. Ó bazi ól, yián bicí gorí kiyá rakíba, fottí zone. Kiyólla bicí, 90, 95, 80 bosór añára duk faiyí de manúic. Añárar maa boin 70 sán ói giyói. Fottí zonottú yián báfa foribó de kiyá, uite eén, 10 zonare dola gorí, eén gorí duwá biciyóre uwá zai dhahaiti goré goi, iín ham no óibo. Zulum háre honódin Allaye no lo. No buzó? Allaye kiyá, Allattú duniyar aite mon, tui báfa felaile ki óibo? Hétolla toré Allaye fassóre no dibo. Hétolla ó bazi ól, buzái zanomor no zanomor hoó zani, molla, morekka, beggúne maf gorí diyo, hotán homot de. Tuñí no faro de maincé faijjí, faijjí, faijjí goille faille zaiyére, eddinó de dahái no faros. Eddinó de dahái no faros. Étolla nizoré nize córmo, nizoré nize buzó. Tuñí ar 8 bosór, 9 bosór no faros de no faros. 70 bosór no fari, no fari, no faros, no faros, 8 bosór, 9 bosór, kessú dahái faijjó de nái. Dahái no faros de íte, muúntu aiyére dase bebe, bebe, ebbe no goijjó. Ebbe no goijjó. Tolla báiyain, tuáñra zeéne faro, zeéne faro, zedún sairó dhákottú manúic asó iíne, ze zettáran faro héttáran hél goríyeré, maaré loizai fuaindór átor mazé, fuaindóre gosái diba buliyeré, añára sinta gorí, decítte zodi, tuáñra zodi héndilla kucíc goríyeré zodi maa fua dola gorí no dóito gile, ziníc yián, tuáñra aró 90 bosór duk goillé ar aibó de, uçí aibó de nái. Uçí aibó de nái. Aró 90 bosór duk goillé uddúa. Te étolla buzíballa bicí cesta goró, bazi ól. Zeéne faro héne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kiyólla añár dórmore aññí zodi hefazot no gorí, añár dórmore aññí zodi hefazot no gorí, ar zone hefazot goríbo niki? Ar zone hoiyóre zai fare niki? Há? No fare. Yó añárttu zorurot óiye de, añár decóttu zorurot óiye de. Ki? Guruf íba banaiyére dhoóñr gorón. Ze toiyar gorí giya goijjé, híbaye ken, ya zeddúr goijjé ar héddúr gorí faille, híbaye gorí zadde, híbaye faredde yián dekír añára. Híbaye faredde yián dekír. Ar iíne faijjé de no dekí de no ni? Mane, yó ar uggúa nuwa mecin banaité banaité 90 bosór ódde no óibo. Buzí faijjó buli acá gorí.